Kev hlub ntawm leej niam ntu ob yog ib zaj movie uas tu siab heev li. Ua ntej koj yuav mus saib, thov pab nias like thiab nias share nrog rau nias lub pob subscribe lossis yog lub pob tiv tas pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Yeej, wb mus saib kuv niam lawv os. Maiv Nyiaj, teb twb fab fab lawm, twb hais tias hnub no yuav npaj mus pw pem teb mus ua teb no ces kav liam wb txhob maj mus es cia peb mus ua teb kom tag tso, rov qab los tso wb mam li mus. Seb koj puas mus xwb, yog koj tsis mus los kuv mam li mus kuv los tau os. Ab Maiv Nyiaj, txhob hais li ko mas, tsis yog hais tias kuv tsis xav nrog koj mus, tab sis mas koj twb pom hais tias teb fab fab ne, ces cia peb ua teb kom tag tso es kom txhob muaj hauj lwm tso, wb mam li mus los mas. Mus txog tom niam lawv los mus nyob xwb thiab ces cia muab teb ua kom tag kom txhob muaj hauj lwm tso wb mam li mus. Kav liam, koj kav tsij nyob pab koj niam lawv ua teb, kuv mam li mus kuv xwb los tau. Yog ua npaum li koj lawm ces mus los mus los mas. Niam, nyab pheej ua luaj li kom wb mus rau tom nyab niam lawv no ces nej mam li mus nej teb na. Es nyab wb mus rau tom nyab niam lawv, ob peb hnub wb mam li rov los. Es me ntxawg, tshuav peb peb niam tub los xwb, peb yuav cas tau los mus pw pem teb mas, thiab teb twb fab fab lawm ces tsam peb ua tsis yeej ces neb kav tsij nrog peb mus pw pem teb mus ua teb tsuag tsuag tag tso, rov los neb mam li mus los mas. Xyov li tiag niam, nyab pheej ua heev ua luaj li ces ntshe wb yuav tau mus rau tom nyab niam lawv ua ntej tso ho. Es wb mus los yog hais tias nej ho ua tsis tau tag no ces wb mam li khiav khiav tuaj pab nej dua xwb los mas. Es nej kav tsij mus pw ua ntej, nyaj tsis muaj dab tsi thiab. Ua cas tej tub nyab no yuav tsis mloog hais li lauj? Teb twb fab npaum li ntawd los tseem yuav nrhiav kev mus xub lib lawm thiab lauj. Tsis pom qab hais li lawm. Niam, kav liam os, Yeeb thiab nyab nkawd mus lawm los peb mam li mus peb los tau los mas. Peb twb peb leeg lawm thiab nyaj yuav tsis ntshai lawm os. Vauv, neb tuaj sav? Tuaj txiv. Ntxhais thiab vauv, neb tuaj los? Tuaj niam. Tuaj niam. Ntxhais, coj vauv mus hauv tsev mas. Tuaj ib hnub no lawm tsam sab sab vauv neb ces coj vauv mus pw so tso. Niam, kuv tsis xav yuav vauv li lawm. Me ntxhais, ua cas koj ho tsis xav yuav vauv na? Vauv ua li cas rau koj, qhia los rau kuv saib. Vauv kuj tsis tau ua li cas rau kuv thiab, tab sis kuv tsis nyiam vauv lawv tsev neeg na. Es yog li vauv lawv tsev neeg ho ua li cas no? Niam, kuv mus nrog vauv lawv nyob mas, vauv niam tab kom kuv ntxhov vauv niam tib co niag khaub ncaws qias qias neeg xwb, thiab niaj hnub mus teb xwb, twb tsis tau pw ib hnub li. Kuv tsis xav nrog vauv lawv nyob li lawm os. Kuv xav rov qab los nrog txiv neb nyob xwb os. Yog kuv tseem nrog vauv lawv nyob thiab, ntshe ib hnub twg kuv yuav tuag xwb os niam. Ha, me ntxhais, muaj tiag li koj hais los? Yog li ntawd ces cia kuv mam nrog koj txiv tham seb li cas mas yog li na. Yog koj ho tias koj nyob tsis tau lawm no los cia mam li nrog koj txiv tham es ho mam li hais vauv kom vauv mus hu lawv cov kwv tij tod tuaj seb sib tham seb li cas. Vauv los twb tsis tau tuaj nqis tshoob nqis kos li thiab ces mam li nrog vauv lawv tham seb vauv lawv puas kam vauv neb los mus nrog koj txiv wb nyob tom no, es koj los ho hais rau vauv seb vauv hais li cas thiab na. Yog li cia kuv mam hais vauv seb vauv hais li cas os. Es txiv neb pab kuv thiab nawb, kuv tsis xav nrog vauv lawv tsev neeg nyob li lawm. Ua li mas me ntxhais, koj txiv wb yuav tsum pab kom tau koj xwb. Yeej muaj koj ib leeg ntxhais xwb ces yeej hlub hlub koj kawg li, yeej tsis xav kom koj mus tau lub neej txom nyem kiag li. Wb yuav tsum pab kom tau koj xwb, txhob txhawj nawb mog. Thauj laus, koj niag ntxhais Maiv Nyiaj hais tias nws tsis kam nrog uas koj niag vauv rov qab mus nyob rau tom lawv zos lawm no lauj, rau qhov mus tod mas niag niam pog thiab lawv mas niaj hnub mus teb thiab niaj hnub muab nws txib ua qav ua num thiab ntxuag tej nyuag khaub ncaws kov tej yam qab qab neeg xwb mas koj niag ntxhais tsis kam mus li lawm no seb yuav ua li cas. Koj niag ntxhais ces yeej nroo rawv qhov tias yog mus thiab ces tuag xwb no ces kuv los yeej txhawj kawg li thiab. Seb koj ua txiv seb koj hais li cas lawm xwb lauj. Kuv xav hais tias yog koj pom zoo li kuv hais thiab no ces wb kom niag vauv ntawd seb nws puas yeem, yog nws yeem no ces kom ntxhais thiab vauv nkawd los rau ntawm no los nrog wb nyob ntawm no xwb. Ub, koj niam es tseem muaj tej teeb meem li koj thiab. Yog li ces tsis paub yuav hais li cas thiab tiag, tab sis mas yog ntxhais twb hais li ntawd thiab koj twb tawm tau tswv yim li ko lawm ces ua li koj hais los ua xwb las as. Rau qhov vauv lawv los twb tsis tau tuaj xaus tshoob xaus kos li thiab ces cia mam li hais seb vauv puas kam coj ntxhais nkawd los nrog wb nyob ntawm no xwb los wb los muaj tib tug ntxhais ntawd xwb thiab. Yeej tsis xav pub kom mus ua neeg deb thiab ces tab tom tom thawj uas vauv lawv los yog ib tsev neeg txom txom nyem thiab xyov puas muaj nyiaj tuaj xaus tshoob xaus kos na ntshe cia li ua mus ua los ces cia li yuav yus tus ntxhais dawb li ntawd los kuj muaj thiab na. Ces tab tom yog ib qho zoo ntag, hais seb vauv hais li cas lawm xwb lauj. Ua li mas thauj laus, cia mam hais seb vauv hais li cas. Li cas los yuav tsum pab kom tau kuv tus ntxhais na. Kuv hlub hlub li tsam mus tod lawv muab txib txib ua qhev thiab niaj hnub mus teb xwb tsis tau so tsam kuv tus ntxhais ho lam yoo tshaib tuag lossis lam mob tuag lawm na. Kuv mas txhawj rau heev lawm ces hais vauv seb vauv hais li cas lauj, li cas los yuav tsum pab kom tau kuv tus me ntxhais rov los nrog wb nyob ntawm no xwb na. Ua li mas pog laus, yeej yog kuv li ntshav dawb yug ib yam thiab ces yeej mob mob kuv siab kawg, kuv yeej hlub hlub kawg thiab, yuav tsum pab kom tau xwb. Yeej, kuv tsis xav nyob tom nej zos es wb los nrog kuv niam lawv nyob tom no lawm xwb os. Maiv Nyiaj, es ua cas koj tsis xav nyob tom peb zos tod mas? Tsis xav nyob ces tsis xav nyob xwb los mas. Koj kav tsij rov qab mus sau koj li nra tuaj, kuv li ces kuv twb sau tuaj lawm, kuv tsis nrog koj rov mus lawm na, es koj kav tsij mus sau koj li tuaj es wb nyob tom no lawm xwb os. Ua, Maiv Nyiaj, es koj sau tag nrho koj li khoom tuaj li lawm ntag. Koj ua tiag tiag los? Ab, Maiv Nyiaj, yog hais tias wb cia li tuaj nrog niam lawv nyob tom no lawm, es tom tsev tseem tshuav kuv niam thiab Paj thiab Ntxhee nkawd thiab ne yuav ua li cas mas? Kuv txiv los twb tsis nyob lawm thiab tsuas yog tshuav kuv ua tus coj sawv daws ua noj ua haus lawm xwb es, yog wb tseem tuaj li no lawm thiab lawv yuav ua li cas? Kuv tsis paub na, tej ntawd koj yog nej teeb meem xwb na, seb koj yuav ua li cas ces ua xwb. Ab, yog li cas los koj pheej yuav nyob tom no xwb ces, cia kuv mus hais kuv niam tso, peb sawv daws tuaj nyob tom no kom tag xwb. Tsis tau na Yeej, yog koj tseem coj koj niam lawv tuaj thiab, kuv tsis yuav koj. Ab, Maiv Nyiaj, txhob hais li koj mas, tod los twb yog wb niam thiab ne, thiab twb yog wb ob tug muam kiag hauv tsev ne, peb yuav tsum nyob ua ke, es txhob ua li ko. Kuv tsuas xav kom wb ob leeg nrog kuv niam lawv nyob ntawm no xwb. Ab, Maiv Nyiaj, txhob ua li ko mas, ntawd yog kuv tsev neeg, kuv yuav ua li koj hais tsis tau na. Txawm li cas los peb twb yog ib tsev neeg lawm ces peb yuav tsum tau nyob ua ke hos. Vauv, puas tas Maiv Nyiaj wb twb sib tham tas lawm na. Mas Maiv Nyiaj yeej hais tias Maiv Nyiaj mus nrog nej nyob tod mas koj niam yeej txib Maiv Nyiaj mus ntxhua tib co niag khaub ncaws qab qab neeg xwb no ne, thiab niaj hnub coj Maiv Nyiaj mus ua teb xwb, Maiv Nyiaj tsis tau so li no. Maiv Nyiaj ces sab li sab, qhov muag tho tag twb yuav tuag lawm no. Ces wb ua niam ua txiv wb los wb muaj tib tug ntxhais no xwb ces wb hlub hlub na, wb siab tsis kheev na. Es yog hais tias koj tsis kam nrog uas peb nyob tom no no ces wb los yeej yuav tsis pub Maiv Nyiaj yuav koj lawm thiab na. Ho yog koj ho tias koj tseem yuav Maiv Nyiaj thiab no ces kav tsij mus coj nej cov kwv tij tuaj tso, tuaj sib tham qhov teeb meem ntawm no kom tiav tso na. Es li cas los ntshe wb yuav tsis tso Maiv Nyiaj nrog koj rov qab lawm na. Ab niam, yeej yog kawg los mas, yog neb yug ces neb yeej hlub Maiv Nyiaj kawg. Yog Maiv Nyiaj ntsib kev txom nyem ces yeej paub hais tias mob mob nej cov laus siab kawg. Tab sis mas tom tsev tod los twb tsis tshuav leej twg lawm, tshuav kuv niam thiab tshuav ob tug muam lawm xwb. Tam sim no ces kuv txiv los tsis nyob lawm thiab, tsuas yog tshuav kuv yog tus hlob ces kuv ua lub taub hau txi rau lawv lawm xwb es yog wb tseem tuaj li no lawm thiab ntshe kuv niam lawv yuav tu siab heev rau wb thiab tsis tag li ntawd los yuav tsis muaj leej twg tau ntej hlo coj lawv ua noj ua haus lawm es thov neb thiab neb hais Maiv Nyiaj tso wb rov qab mus nrog kuv niam lawv nyob tod xwb os. Niam, yog kuv tseem nrog vauv lawv nyob thiab ntshe ib hnub twg kuv yuav tuag xwb os niam. Txhob hais li ko me ntxhais, niam siab tsis kheev li os. Niam yug tau koj ib leeg xwb, niam hlub hlub koj li. Li cas los niam yuav tsum pab kom tau koj xwb mog. Txhob ntshai os. Vauv, yog koj hnov Maiv Nyiaj hais tag lawm pob? Yog hais tias wb tso Maiv Nyiaj rov qab mus nrog nej nyob tom zos ces ib hnub twg ntshe Maiv Nyiaj yuav tsum tuag xwb ces wb yog niam yog txiv ces wb yeej hlub hlub li hais ntawd na. Ces wb los siab tsis kheev yuav tso nrog koj rov qab mus lawm. Ces tham yooj yooj yim li no xwb los mas tsis tham dab tsi ntau. Yog hais tias koj yuav Maiv Nyiaj thiab no ces kav tsij mus coj kwv tij tuaj tso, sib tham tso, tso neb nyob tom no na. Ho koj hais tias koj tsis yuav Maiv Nyiaj lawm, Maiv Nyiaj nyob Maiv Nyiaj tso, koj rov qab mus nrog koj niam lawv nyob tod xwb no ces koj kav tsij mus koj na. Wb los yuav tsis hais dab tsi ntau. Nej los cav tsis tau tuaj ua tshoob ua kos thiab ces wb tus me ntxhais rov nrog wb nyob no xwb tso kav liam. Tab sis mas wb yuav tsum tau yuav me ntsis nyiaj los mus kho wb tus me ntxhais na, vim koj coj wb tus me ntxhais mus puag pw tav ntuj li no lawm. Es seb koj txiav txim siab li cas los nyob ntawm koj lawm xwb na. Vauv, txawm koj niam thiab me Maiv nkawd ho hais li ntawd rau koj los koj txhob xav ntau thiab txhob tu siab na mog. Es kav tsij mus coj kwv tij tuaj sib tham yuav tsum muaj chaw mus xwb. Es seb koj txiav txim siab li cas los nyob ntawm koj na. Peb kev txiv neej yawg ces tsis txhob tos ib leej tus twg los mus txiav txim siab rau yus, yus kav tsij txiav txim siab rau yus tus kheej xwb. Es seb koj txiav txim siab li cas na, es koj rov qab mus tsev es mus sab laj rau uas nej cov kwv tij thiab ho mus hais rau koj niam seb luag ho pom zoo li cas thiab na. Ho ntawm wb ua niam tais yawm txiv ces wb yeej tsis pom qab yuav hais li cas lawm rau qhov Maiv Nyiaj yeej tsis kam nrog koj mus lawm ces wb los yeej tsis pom qab yuav yuam Maiv Nyiaj thiab na. Ua li los mas txiv, yog li ces cia kuv rov qab mus rau tom zos tso, mus nrog cov kwv tij tod sib tham thiab mus nrog kuv niam tham tso, es seb li cas no ces peb mam li rov qab tuaj teb lus rau nej tom no. Maiv Nyiaj, yog koj tsis kam nrog kuv rov qab lawm ces koj nyob tom no tos tso es kuv mus tsuag tsuag kuv mam li rov qab tuaj nawb. Ua li ntawd los mas vauv, kav tsij mus sib sab laj seb ua li cas no ces mam li rov qab tuaj tom no tso tuaj teb lus rau peb os. Me ntxawg, tiag mas niam yeej tsis xav pub koj mus li os. Tab sis li cas los ntshe wb yuav nrhiav tsis tau nyiaj mus ua neb rooj tshoob, mus them nqi taub hau rau koj niam tais thiab yawm txiv lawv li ces, yog lawv twb hais li ntawd lawm thiab ces kav liam los me tub lauj. Es koj mus nyob ib ntus seb khwv puas tau nyiaj them rau niam tais thiab yawm txiv lawv ua tshoob ua kos kom tiav tso, seb niam tais yawm txiv lawv puas kam nej rov qab los mus nrog peb nyob tom no lauj. Tsis xav mus los yeej kawg hais tias nrhiav tsis tau nyiaj rau nyab niam lawv lawm ces ntshe nyab wb yuav tau mus nrog nyab niam lawv nyob es ib ntus seb khwv puas tau nyiaj. Yog khwv tau nyiaj es ho ua tshoob thiab ho them nqi taub hau tag rau nyab niam lawv ces mam li hais seb lawv puas kam es wb mam li rov qab los nrog nej nyob tom no. Es koj ua niam los koj ho txhob tu siab rau kuv ua tub thiab nawb. Txawm kuv mus nyob tod lawm los kuv mam li tuaj saib nej tom no thiab. Ua li mas me ntxawg, niam tsis tu siab os. Yeej kawg hais tias tsis muaj nyiaj lawm ces koj yuav tau mus nyob nuj nyob nqi xwb os me ntxawg. Es koj los ho txhob tu siab rau koj niam thiab mog. Koj niam tsis txawj khwv, khwv tsis tau ib kis los mus nta koj rooj tshoob li, ntshe koj twb tu tu siab lawm los ho thov zam lub txim rau niam thiab os. Tsis ua cas niam, txhob xav ntau, koj twb laus lawm, tsim nyog koj yuav tsum yog tus so es peb khwv. Kuv yog ib tug tub, tsim nyog kuv yuav tau los mus khwv rau koj noj los ua cas tseem ntsib tej teeb meem no lawm thiab ces ntshe koj ua niam yuav tu tu siab hais tias yug tau tub los tsis muaj tub ua rau noj, tsis muaj tub txiav taws rau koj rauv, kwv dej rau koj da, los koj ua niam ho zam lub txim es siab ntev tos nawb. Cia kuv mus nyob ib ntus kom kuv khwv tau nyiaj them rau nyab niam lawv tso, kuv mam li rov qab los mus ua rau koj noj koj hnav kom tsim nyog qhov uas koj yug kuv nawb niam. Paj thiab me ntxhawg, neb nyob no ces ho txhob tawv tawv ncauj thiab es mloog niam lus thiab nawb. Tam sim no txiv tsis nyob lawm, ho kuv los kuv mus kuv lawm thiab ces tshuav nej peb niam tub lawm xwb. Es niam txib niam hais dab tsi los txhob tawv tawv ncauj, mloog niam lus nawb, thiab tsis txhob ua dog ua dig. Kuv mus nyob tod lawm los kuv mam li tuaj saib nej tom no tas li thiab. Aw, ua li os Aib Yeeb, wb nyob wb mam li mloog niam hais os. Es koj mus rau siab mus khwv kom tau nyiaj them rau lawv es rov qab los nrog niam peb nyob nawb. Es niam, kuv nrog nej tham li no xwb es kuv yuav rov qab mus lawm tsam tsaus kuv ntuj thiab. Es yog hnub twg nej ho muaj qab nug dab tsi ua tsis yeej no los nej tso xov tuaj rau nyab wb es nyab wb mam li rov qab tuaj pab nej nawb. Ua li mas me ntxawg, kav tsij mus es tsam ho tsaus koj ntuj koj ho mus tsis txog tom lawv thiab. Yog li ces kuv mus los niam. tos saib nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no. Es thaum kawg no kuj thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua tus uas tseem koom los mus txog rau lub sij hawm no thiab. Nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no, yuav yog ib ntu uas muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam heev li. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis tso kuv pov tseg. Peb yuav sib ntsib nyob rau ntu peb txuas ntxiv tom ntej no thiab. Es ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib dua.